Ad nɛeddi n baba. Teɣli. Maɛlic, tella tayeḍ. Taqerɛet n ccrab tamecṭuḥt. Taqerɛet n ccrab tamecṭuḥt. Aha. Sɛiɣ ara ccarent tineggura-agi. Ziɣ d amɣar Ḥmed Aberkan, ma d accaren ur tesɛiḍ ara. Wellah ma sɛiɣ. Aḥa. Agi yesɛa uglan, ad kerrceɣ. Bla Rebbi ar d ad kerrceɣ, ma uɣalen ad kafen akk. Ha-t-a. Wehmeɣ acuɣer Aɛraben-agi qqaren-iyi-d, ma xedmeɣ akkenni, dans un magasin, qqaren-iyi-d ccukula ḥalal. Wellah ar ziɣ ar sɛan lḥeqq, ẓer. Tella ccukula ḥaram, ẓer. Wellah ar tella. Awen-d-mleɣ amek. Atta, ccukula ḥaram. Ccukula ḥaram, c'est la boisson alcoolique. Daxel i tettili, ha? Daxel tqerɛatin-agi. Ahat aṭas ur neẓri ara, mais awen-d-sfehmeɣ. Atta tura, par exemple, tagi, ccukula ḥaram. Ccukula ḥaram, parce que d tiqerɛatin. D tiqerɛatin, xedmen lwiski, xedmen akk ayen yeɛnan les alcools forts-nni irkelli daxel. Hata. Alors, bac akken ur tkeččmeḍ ara, attan tagi teqqers. Maɛlic, ccukula ḥaram. Ha. Ḥaram ay inselmen tagi. Après, daxel-is, d azdegdeg, lwiski, Jack Daniel. Aha. Tagi d yelli-s n Jack Daniel, tagi. Xaṭi, d tameṭṭut n Jack Daniel. Ala, d xalti-s, ah. Ala, d weltma-s. Wellah, Jack Daniel s timmad-is. Acku ad ɛerḍeɣ ciṭuḥ n lwiski. Oui, c'est vrai, c'est vrai. Wellah, Jack Daniel, tagi. Wellah. Après, llant tigi. Label. Lbu lwiski wagi. Ajṭat n sya. Ha. Kkes-as lkaɣeḍ-agi. Ur sɛiɣ ara ccaren, ɛawen-d nekk d amɣar tura, ula d accaren ufgen. Mazal-iyi uglan, uglan, kerrceɣ, aḥa, c'est un fût. Lɛerḍ la belle, ẓer. Donc, ḥadret iman-nwen, ay inselmen iqbayliyen. Iṛumyen-agi d iḥraymiyen. Znuzun ccikula, xeddmen-as ccrab daxel. Ha! Ma tuɣem-tt-id, ad tkecmem ǧahennama. Wala ad terɣem i ǧahennama. I lǧennet. Anda akken reqqen tura? Ḥeqq Rebbi, ma ẓriɣ anda reqqen. Ma ẓriɣ. Anda reqqen akkenni? Wa ḥeqq Rebbi, ma ẓriɣ anda reqqen. Ma d wigad yellan, neɣ ma d wid, wala ar terɣem di lǧennet. Dina Rebbi drewceḍ, amek Ḥmed Aberkan, dik-sent-na. Acuɣer? Acu d-nniɣ aki? Acu d-nniɣ? Ǧahennama i tella tmes. Ah, smeḥt-iyi, smeḥt-iyi. Aḥeqq Rebbi ar terɣem i ǧahennama. Voilà, atan tufiḍ-tt-id. Ay a baba uḥnin. Oh, Tura tufiḍ-tt-id. Ad terɣem i ǧahennama, mačči i lǧennet. Ɛebdi dayen, trompiɣ. Trompiɣ. Trompi, trompiɣ. Nnaɣ a Rebbi ma lhant tigi. Ad awen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa kan akkagi. Rapide. D asdegdeg neɣ ala? Ay ẓẓiɣ lwerd la imeqqi, ay nwiɣ yeǧǧuǧeg lferḥ. Ẓẓiɣ lwerd la imeqqi, ay nwiɣ yeǧǧuǧeg lferḥ. Ay ẓẓiɣ lwerd la imeqqi, ay nwiɣ yeǧǧuǧeg lferḥ. Yettṛaǧu ad d-yerr tili, anwa i lummeɣ d iman-iw. Ya melmal nehṛen-iyi. Ya melmal nehṛen-iyi. Yeglan ula s nnṣib. Ass-a, ass-a. Ass-a, mi d-ggriɣ weḥd-i, ya lmut ɣas ddem leɛmer-iw. Axxam iqewqawen, ilha ccɣel-agi neɣ ala? Maɛlic. Arǧu, arǧu ad xeẓreɣ tawriqt-nni, parce que nekkni nleḥḥu s tewriqin. Voilà. Ad nɛeddi ar yiwet taluft. Wala ar taluft. Anda telliḍ, a Ddin Muḥemmed? Ah, tiens, iya, ar dagi a gma, iya. Ala kečč i ɣ-yettselliken. Nekk sɛiɣ izimer, yeɛni, smeḥt-iyi, des fois izimer-agi yettawi-d akka ciṭuḥ les problèmes. Voilà, ufiɣ-tt-id, uḥeqq Rebbi, ad tt-id-ufiɣ. Awa, ḥerceɣ, ḥerceɣ nekkini. Wallah, je suis intelligent am uɣyul, ẓer. Alamma s wenǧaɛ i d-ttmektayeɣ. Allez, on y va. Aya, allez, nǧeɛ, nǧeɛ, aql-i nǧeɛ, d anǧeɛ. Aɣyul ttenǧaɛen-t akkagi, nekkini ttenǧaɛen-iyi akkagi. Slet-as-d i wagi. Ɛawed-as-d a gma, i leɛnaya-k. Ma ulac uɣilif. Ala, mačči d kemmi, ṭaxer akken iɛeryan-agi. Leḥwaǧ ara ɛeryan nekkni dagi tura. Ad nuɣal ar wagi, wagi bac ad ɣ-d-yessefhem. Allez, on y va. Hop, réactiver le son, ouvrir TikTok. Ouvrir TikTok. Réactiver le son, on y va. I leɛnaya-k. I leɛnaya-k. Aha, axxam iqewqawen. السلام عليكم بابا حلمي، لا بالك الجزائر غربية، الجزائر برجالها. Aha. تحياتي خوتي، rendez-vous le 19 mars. السلام عليكم بابا حلمي، لا بالك الجزائر غربية، الجزائر برجالها، الجزائر برجالها، الجزائر. تحياتي خوتي، rendez-vous le I leɛnaya-nwen, lḥaǧa. السلام عليكم بابا حلمي، لا بالك الجزائر غربية، الجزائر برجالها، الجزائر برجالها. Leɛnaya ur d-nnim ara yiwet lḥaǧa. Ad neḥbes aqcic-agi. Détail par détail. Par exemple, ma d-yekka. Ad neḥbes akk ayen tagi. Init-iyi-d, est-ce que d tirugza tagi? Ha? Aql-aɣ nesɛa akk leslaḥ. Aql-i di Fransa, j'ai le droit d'avoir des armes. Akka, c'est normal. Ad txedmeḍ une licence de tir, neɣ ad txedmeḍ un permis de chasse. Tu as le droit d'avoir des armes. Ad d-taɣeḍ, vente aux enchères, ad tzemreḍ, tamekḥelt-agi tettwaliḍ akkagi double canon, tzemreḍ ad tt-id-taɣeḍ 500 euros. La carabine-agi tzemreḍ ad tt-id-taɣeḍ à partir de 100 euros d asawen. Tesɛiḍ une carabine deg uxxam-ik, ad tettiriḍ, mmi zgelli, axaṭer ixdem ciṭuḥ ltir yis, daymi ay teṭṭerḍeq akkagi tura. Ad wen-d-iniɣ la vérité, ay atmaten. Ha? Est-ce que d annect-agi i d aproblème? Ay Iqbayliyen, c'est pas facile d'avoir une arme di Fransa. C'est pas facile. Ad txedmeḍ centre de formation, centre de formation de licence de tir dans l'arrondissement i tzedɣeḍ, ak d-iffeɣ, tu vas payer, tu vas avoir une licence de tir, et tu as le droit d'avoir des armes. Di tmurt-nneɣ, anwa i yesɛan le droit ad yesɛu les armes? Ḥaca iɛerbuben. Ḥaca iɛerbuben iṭeḥḥanen i yesɛan le droit ad sɛun les armes. Moi, j'adore, j'aime bien, j'aime bien, j'aime bien avoir ça. C'est pas pour, genre, faire du mal, ni aux Kabyles, ni i wiyaḍ i ikerhen i yiɛdawen-iw. Mais wigi ifen les barreaux-nni i txeddmem akkenni ixxamen. Ma tesɛiḍ tamekḥelt deg uxxam-ik, tesɛiḍ ṭwiqa n lǧaǧ, c'est pas la peine. Ad d-taɣeḍ axir tamekḥelt, ad tjemɛeḍ deg uxxam-ik. Wala ad txedmeḍ les barreaux, ad txedmeḍ lḥebs i uxxam-ik. Tfehmeḍ? C'est pas quelque chose de difficile. Tfehmem neɣ xaṭi? Aṭas n Iqbayliyen i iḥeqren Ḥmed Aberkan. Mais ḥerm yemma-twen. Twalam d acu-t wagi? Ḥerm yemma-twen. Vous allez le regretter. Cfut ɣef wawal-iw. Vous allez le regretter. Tfehmem? Aṭas n lɛibad i iḥeqren Ḥmed Aberkan. Aṭas. Moi, j'ai tout fait pour ma petite Kabylie. Ma petite Kabylie, ma petite Kabylie. Ciṭuḥ-nni kan i zemreɣ, ur zmireɣ ara aṭas. D ayen umi zemreɣ, d ayen umi ssneɣ. Wteɣ par tous les moyens. Mi ufiɣ-d iɛekkuren annect-ilaten, mi ḥerm yemma-twen. Cfut ɣef wawal-iw. Ar vous allez le regretter. A widak yettmenasin, a widak i yi-ḥeqren, aḥeqq Rebbi ar d as-tendemmem. Yerna ma wen-d-iniɣ as-tendemmem, as-tendemmem. Cfut ɣef wawal i wen-d-iqqar Ḥmed Aberkan. Ma wen-d-iniɣ as-tendemmem, as-tendemmem. Tfehmeḍ? Pour réussir à avoir des armes en France en tant qu'Algérien, beaucoup plus, c'est très difficile. Mais moi, je l'ai fait. Je me suis sacrifié. Tfehmem neɣ xaṭi? Am asmi d-wwḍeɣ ɣer Fransa, i bniɣ di tmurt. Ur bniɣ ara di tmurt. Et pourtant, j'étais bien. Maɛlic, ad neffeɣ tura i wannect-agi. Ad nehḍer ɣef 19 mars. À 19 mars, est-ce que tu peux avoir des armes? Est-ce que tu peux avoir des fusils de chasse neɣ une carabine di tmurt-ik? Ahin-iyi-d. En tant que Kabyle i yebɣan ad iffeɣ le 19 mars-agi. Ay Aqbayli. Nutni sɛan ḍerwa ad sɛun les kalachs, sɛan ḍerwa ad ttmanipulin fell-aneɣ, wa ɣ-ttergamen, wa ɣ-ṭeyyaḥen. Mais kečč n'as aucun droit, même pas d'avoir un couteau di tkerrust-ik, même pas d'avoir. Nekkini sɛiɣ, wellah, je suis bien équipé di kullec. Yerna wellah, je suis prêt. Je suis prêt fell-awen ay Iqbayliyen, aḥeqq Rebbi ar je suis prêt. Wellah, llan Leqbayel, aḥeqq Rebbi ay atmaten. Ad wen-t-id-iniɣ s teqbaylit, bac ur ttkupin ara, waḥeqq Rebbi ar je suis prêt. Ad ken-zluɣ ɣef tgecrirt-iw. Akken ixdem Ɛmiruc. Waḥeqq Rebbi ar je suis prêt. Ar sɛiɣ idammen sebken fell-awen a kra n Iqbayliyen. Ar sɛiɣ idammen sebken. Ar je peux le faire. Je peux le faire avec de, yeɛni, s wul, s wul kullec. Wellah ar llan Leqbayel. yeɛni ar tmiritim ad tɛeddim ɣef tgecrirt-iw akken ixdem Ɛmiruc, colonel Ɛmiruc. Je vous jure. Sincèrement, wen-t-id-iniɣ ṣṣeḥ. Ḥesbet akken i wen-yehwa. Mais je suis prêt. Parce que ur tettuṛebbam ara. Ur tecbim ara lejdud-nwen. Ur tecbim ara tiyemmatin-nwen. Ur tecbim ara laṣel-nwen. Tecbam-d ar Muḥemmed, ur ken-ḥwaǧeɣ ara. Tecbam-d ar Waɛraben, ur ken-ḥwaǧeɣ ara. Bon, j'ai préparé, on a préparé, parce que je travaille pas tout seul, je vais vous dire la vérité, je travaille pas tout seul. On a préparé un truc, un scénario, ad lseɣ aqendur aɛmam. Nekkini en tant que Kabyle. Amek ara yi-d-twalim? J'ai préparé ačamar, abernus, wa ttcehhideɣ. Amek ara yi-d-twalim? J'ai préparé atriku Lǧazairuna, takaskiṭ Lǧazairuna. En tant que Kabyle, amek ara yi-d-twalim? J'ai préparé atriku n JSK, le signe algérien. Amek ara yi-d-twalim? J'ai préparé, c'est-à-dire, j'essaye de faire un truc bac ad fehmeɣ anda nebɣa nessiweḍ, d acu-yi nekkini. Amek d nuna ara yi-sselḥun, neɣ ara yi-sselḥun iman-iw? D acu-yi, je suis quoi? Nekkini ay Iqbayliyen, ffɣeɣ-ken ma ki tgam. Nekkini, je suis un Kabyle. Amaziɣ, africain, berbère, je ne suis pas arabe. Jamais zemreɣ ad iliɣ d aɛrab. Jamais zemreɣ ad iliɣ algérien. Aṭas n leḥwayeǧ. Jamais, je pourrais jamais porter le drapeau algérien. D'ailleurs, ad t-id-awiɣ ussan-agi. Pas le porter, ad wen-t-id-mleɣ d acu-t, ad wen-sfehmeɣ d acu-t, ansi d-yekka. Ad wen-d-mleɣ tacacit-nni nsen, teggen s lmen ansi wen-d-tekka. Ad wen-d-mleɣ ṭirbucu-nni, les Turcs ansi d-yusa. Ad wen-d-mleɣ aqendur-agi i wen-d-sseknen akka, i wen-sbabben, i wen-uqmen. Ad wen-d-mleɣ la sac poubelle-nni i wen-slusun i tlawan-nwen, ansi d-yekka. Ahat. Ara nessiyi. Ara nessiyi. Ara nessiyi amek ara d-nessefhem. Je ne suis pas, amek ara d-iniɣ, d Ṛebbi nekkini, mačči d Ṛebbi. Ayɣer mačči d Ṛebbi? Nekk ad wen-d-iniɣ. Nekk Ṛebbi-inu nekkini, je la respecte, ḥemmleɣ-t, iḥemmel-iyi, ttɛuzzuɣ-t, ittɛuzz-iyi. Ttṣeyyiɣ, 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 ad d-iniɣ, ad d-walin, ad d-iniɣ, ad d-iniɣ, ad d-iniɣ. Lameɛna, mi ara d-qqareɣ, aṭas n leḥwayeǧ i yellan, ad wen-d-fkeɣ kan un petit exemple. Ata, d ccrab. Aṭas deg-wen i yebɣan ad ilin am nekk ur zmiren ara. Aṭas deg-wen ixeṣṣu Ṛebbi i ccrab. Ayɣer? Parce que tugadem. Anwa tugadem? Tugadem l'islam. Tugadem Muḥemmed. Tugadem Ṛebbi. Tugadem lǧennet. Tugadem ǧahennama. Tugadem. Aw! Aṭas deg-wen i s-iqqaren ccah, yerra-t Ṛebbi d asekran. Ihu, d Ṛebbi i yerran d asekran. Ṣafi Ṛebbi-agi ixeddem lemmal. Aṭas deg-wen i s-iqqaren mmi-s leḥram, d axabit, winna d yir lɛebd. Eh, c'est vrai, hein? Mais c'est incroyable. C'est incroyable amek i nettxemmim. Ṣa wen-d-iniɣ aql-aɣ-id 322 personnes. Ara wen-qqareɣ, ma tugadem Ṛebbi, iḥerq ddin Ṛebbi-ines, u d nekk, d nekk ara yawin ddeɛwessu-nwen. Tugadem Muḥemmed, inɛel ddin Ṛebbi n Muḥemmed, nekk ara yawin ddeɛwessu-ines. Muḥemmed yewwi l'umma-ines, nekk ad ken-awiɣ kunwi d l'umma-inu. Je suis prêt. Ẓer amek ara wen-d-sfehmeɣ s teqbaylit. Ɣret s taɛrabt. Eh oui, arabe, musulman, kabyle, algérien. Ur teṭṭamaɛeḍ Ṛebbi ad k-ixtir. D lɛebd lɛali. Jamais ad k-ixtir. Lɛebd ara inekkren laṣel-is, ara inekkren yemma-s, ara inekkren baba-s, ara inekkren tawacult-is, ara inekkren taddart-is, ara inekkren akal-is, ara inekkren anda akken i d-yekker. Jamais ad t-iḥemmel Ṛebbi. Ad t-ikreh, ad t-ixezzu. Jamais. Même ma yella existi Ṛebbi-agi, hein. Nekkini ar tura mazal ur d-démontriɣ ara yella neɣ ulac-it, mais je sais que Ṛebbi n Waɛraben ulac-it, Ṛebbi n Leqbayel yella. Ad nuɣal ar yiwet n lḥaǧa nniḍen. Aḥeqq Ṛebbi ara yack-itt tagi. Muqlet ay aytmaten. Allez, on y va. Hop. Qqimet, qqimet ad tferrǧem, qqimet. Partagez ad tferrǧem, partagez. Lezzayer. Msakit. Ḥeqq Ṛebbi, ay atmaten, ay d-iḥka yiwen, d amɣar, yenna-yak ar i lgirra-nni, ma tella tagi. Ma ṭṭeggaren ticekkarin n wuren, ad teccelqifen lɣaci. Ad txedmeḍ la chaîne, tesɛiḍ atiki, ad d-tawiḍ ayen i k-iketben, quatre personnes, tesɛiḍ temps, ax a yemma, Allah yessihel, avec respect. Mi ur ṭṭeggaren ara deg winnat, deg wamyun i lɣaci ad ttnaɣen, ccɣel ma ṭṭeggareḍ iɣes i yeqjan. D lɛib. Lezzayer Lǧadida, ad d-teffɣem le 19 a Leqbayel. Ha? Ad d-teffɣem le 19 a Leqbayel, surtout Leqbayel, moi, ce qui me concerne Leqbayel. Wamma Iɛerbuben-agi ḥareq ddin Ṛebbi-nsen, je m'en fiche. Wellah ar d lɛib fell-awen. Ḥeqq Ṛebbi ar d lɛib a Leqbayel. D lɛib, d lɛib ameqqran, ha? Ad nuɣal ar yiwet n lḥaǧa nniḍen encore plus grave. Plus grave. Parce que nleḥḥu ad nettali u ad nettṣubbu. Allez, on y va. Slet-as-d. أينما كان. Aya, vas-y, ayɣer akka tessusmeḍ akka? Ah, d nekkini. شد دافع، شد دافع، حمبو، شد دافع. Ad d-nɛawed, ad d-nɛawed. Ḥna ɛeddin n baba-k, arǧu, arǧu. Smeḥt-iyi, ay atmaten. Ad d-nɛawed, ad d-nɛawed axir. Allez, vas-y, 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 hop. Ad d-nɛawed axir, bac akken ad teslem i Tebboune d acu d-yeqqar. أني أدافع على كل جزائري أينما كان. Ad k-yeqqar أدافع. Aruḥ nɛeddi n baba-k a sidi. Atan ur ẓriɣ même pas amek ad tt-kkseɣ tura. Ah, la, la, la. Allez, on y va. Aḥmed Aberkan, ata dagi. Hop, hop. Allez, rejoindre, désactiver, ouvrir TikTok, activer le son, allez, ouvrir TikTok. Voilà, voilà, atan, atan Leqbayel, atan Leqbayel, atan yekcem-d Leqbayel. Leqbayel ala ccḍeḥ, atan, ala ccḍeḥ, ur ẓran akk acu yettmeḍran akk. Araḥ nɛeddi n Ṛebbi-nkent akk, am kunemti, am ikerkuren-nkent akk. Kemma ad tekkremt ala ccḍeḥ, ala ikerkuren-nkent ad teskanemt. Iḥreq ddin Ṛebbi, kemma-tkent ilaq ad nbeddel akk ddin Ṛebbi n ccḍeḥ-agi. Wellah ilaq ad t-nbeddel akk. أدافع على كل جزائري أينما كان. شد دافع، شد دافع حمبو، شد دافع. بتهبلنا ولا مالك عمي تبون؟ شو تدافع خويا؟ احنا هنا les Algériens عايشين في الغربة، احنا هنا ما كاش اللي يحقرنا، وماشي محقورين، والدولة ما تحقرناش هنا. احنا هنا جزائري هنايا لا حقروه هو وصل روحه. اي انسان هنا في اوروبا لا تعرض للحقرة ولا العنصرية، هو اللي وصل روحه. ما كاش اللي يجي هنا يحوس عليك. انا هنا دروك نخرج برا، نروح ندور ونروح وين نبغي، ما كاش اللي غادي يجي يحبسني ولا يقرقل لي راسي ولا يهبلني، ما كانش. هضر على الحقره اللي راهي في البلاد، غير حداك، غير تماك، راك في Alger centre، هيا غير في Alger centre، الها مع الحقره اللي راهي في Alger. يا تبون، هاو العرب، مستعرف زعما كي كاين يقارن، يريبونديو لك. العرب راهم يريبونديو، يقال كي تبون، الحقرة هنا في فرنسا ما كاش. إي c'est vrai ما كاش. انت اللي تحقرنا في بلادنا بالعسكر تاعك. معليش. راك ديتهم كاع الحبس. يا تبون، وليت vraiment، وليت un serviteur de بومدين، sincèrement. Voilà, ay atmaten, tanemmirt, j'espère que nesɛedda-d un bon moment ensemble. Donc, yiwet n ccikula ḥalal, ddmeɣ yiwet n ccikula ḥalal. Alors, ccikula ḥalal-agi tajut. Allez, French coffee. Allez. Ur sɛiɣ ara ccaren, smeḥt-iyi, nekk ur ttaǧǧaɣ ara ccaren. French coffee, hop, hop. Ah là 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 là, d asdegdeg, d asdegdeg, d asdegdeg. Lukan di tmurt tura, palmes, ssneɣ akka f ifassen-iw. Awi-d aṭercun. Ma tufiḍ aṭercun diɣ, ma tufiḍ. Dagi papier, papier, sopalin s-qqaren, yeččur ddunit. D afellaq. Ccikula tesɛa l'alcool. Lmuslimin, mu'min, la ilaha illallah. Macron, Rasulullah. Wallah. Netta i iḥekmen tamurt. Lpitrul, ddah Macron. Lgaz, ddah Macron. Ddheb, تاع البلاد تاعنا، ddah Macron. La ilaha illallah, Macron Rasulullah. Tebboune iqezzeb Macron. Les généraux كاع راهم في Champs-Élysées، عندهم كاع ديور. Des، hein? Est-ce que vous pouvez construire, est-ce que vous pouvez, يا المسلمين، يا العرب، يا طحانين، يا العرب، يا طحانين. Est-ce que vous pouvez fabriquer un fusil de chasse? Jamais de la vie. Je vous défie. Je vous défie. Est-ce que vous pouvez fabriquer n'importe quoi? Ouais, طبسي، طبسي. هاو طبسي يا سيدي. طبسي. طبسي. Je vous défie، يا العرب، يا المسلمين، fabriquer طبسي. طبسي، طبسي، طبسي. دينا ربي كما تقول. Je vous défie. Impossible. يا العرب، هذه قرعة تاع بلاستيك. Je vous défie. Essayez de créer une bouteille comme ça. هذا تاع Badoit، Vichy، Vichy. ما نحبو، ما ديرش Vichy. Fabriquer قرعة، قرعة تاع بلاستيك كيما هذه. فابريكيها، هاي على سيدي، دير l'usine تاع قرعة تاع بلاستيك. ولو البلاستيك كاع راه في les poubelles في البلاد، Algérie complète. يلا récupérer و fabriquer قرعة تاع بلاستيك. يا العرب، فابريكيو، فابريكيو، خاص la nomade، كيس قال تورا واقي، nomade، Un chargeur de batterie. Ha? Fabriquez un portable. باش تكونوا au moins نشوفكم الناس devant le, يعني, inventez quelque chose. هيا الله أسيدي، ديروا حاجة باش حنا نجيو عندكم أسيدي. أهوا. يلا يا العرب. فابريكيو نواظر، نواظر. يا أخي، لو كان ماشي الكور، ما نشوفكمش، ما نشوفش les commentaires. Grâce الكور، هاو، هادو تاع كروسان، je conduis، وهادو تاع les commentaires تاعكم يا ولاد الحرام، هادوك اللي يسبوا. هيا أسيدي، نواظر، نواظر. Essayez, essayez de fabriquer ça. بالقرآن الكريم تاع الخرطي تاعكم. القرآن الكريم تاعكم يهضر غير عن النساء. ها؟ النساء، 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 النساء. واش النساء هذه؟ واش؟ واش؟ ها؟ Depuis 62 تهضروا على النساء. الشيطان، النساء شيطان، النساء حمار، النساء ما تعرفش، النساء لازم تخبي روحها، النساء، ينغاكن السكس، ينغاكن وين بودا، يشتشون المرض. حكمتت، حكمتت. وزرا شنو ندينا، أسيدي، أسيدي، أيا عرب، أيا عرب، أيا عرب، يا العرب. يا أخي، هذا ساهل بزاف، ساهل. هاو. يا خويا، فابريكي واحد كيما هاي. إذا كان كنتوا رجال. كان في القرآن هذا ما كانش. فابريكيو أسيدي واحد كيما هذا. هاو. يا أخي، يا أخي تغنيو كاع، ها؟ فابريكيو واحد كيما هذا. موندول. وما نعرف واش. أخو، ديروا حاجة باللي القرآن الكريم، grâce à lui، رانا، يا خويا نتبعوكم كاع أسيدي. فابريكيو قرعة، قرعة تاع الدجاج، ماشي تاع الشراب. قرعة، قرعة تاع الدجاج. فابريكيوها، يلا نشوفوكم. ديروا les fours، فابريكيو قرعة، قرعة، وديروا في مخكم. خليونا من التمنياك. Vous êtes les derniers، يا العرب، يا القرآن الكريم تاعكم، يا المسلمين، يا القبايل اللي يتبعوا القوادة هذه، vous êtes les derniers. Vous connaissez rien du tout. Vous ne pouvez rien faire. Vous n'avez rien créé. Vous êtes des malades mentaux. Vous êtes des malades. Allez, bye bye, ɛeṭṭleɣ ass-agi. Eh oui. Amek akken i tura ttkupin akken? Ah, voilà.